E-barzh ar porzh m'emañ ar Colonne de Burin. Ya, setu, a zo brudet. Allez, deomp. Terlodenn a zo penaos er Palais Royal. Bon, displeget vo deoc'h un tamm istor ar Palais Royal hag bon, da rentañ ret displegañ, bon, emañ emaomp-ni er, er porzh a enor. Ya, setu, emaomp-ni er porzh a enor, la cour d'honneur, hag gwelout a reomp les galeries, ar pont d'Alezioù, da lâret eo an div renkennad kolonennoù, unan amañ hag unan un tammig pelloc'h. Bon, un nebeud traoù diwar-benn diwar-benn ar Palais Royal, ha kolonennoù kolonn Buren. Bez' eus bouloù ivez, un tammig pelloc'h, bouloù biri. Ya, setu. Setu ur meskaj etre an arz modern hag ar savadurioù gwechall, met a zo brav ivez, giz ar biramidenn a-benn ar fin. Hag daou-de, gwelout a reomp div renkennad kolonennoù. Setu la Galerie d'Orléans, me'm eus faziet, la Galerie d'Orléans. O tispartiañ ar porzh a enor amañ hag al liorzh, tammig pelloc'h. Ha gwelet ho peus marteze, bez' e oa penaos, ha gwelet vo un tammig diwezhatoc'h, dindan ar c'holonennoù là, ez eus ur bern stalioù bihan koantik gant traoùigoù da brenañ, pe tavarnioù, pe traoù seurt-se. Gwerzhet 'vez c'hoarielloù, boestoù sonerezh, a bep seurt traoù, gwelet 'vo. Un tamm istor. Setu, al lec'h-se oa annezet dija da vare ar Romaned. Penaos war a seblant e oa ur station thermale. Ya, ur gibell-lec'h. Ar palez, met ar palez-mañ zo bet savet kalz, kalz diwezhatoc'h. Savet eo bet gant Richelieu e 1624. Ar Richelieu oa kentañ ministr Louis trizek. Perak eo bet savet ar palez royal amañ? Ba ar pal a oa bezañ e-kichen ar roue. Hag ar roue d'ar c'houlz-se a oa el Louvre. Hag anv ar palez d'ar c'houlz-se a oa le Palais Royal. Hag ouzhpenn-se ken plijus d'ar mare-se, sur war ar mare plijusañ deus ar bloavezh gant ur bern bleunioù, bern rozenn. Ni zo vont un tamm er pondalezioù er galerie. Ya, da welout un tamm tout ar stalioù bihan ha daou den ni 'z da welout les passages. Ya, setu, a zo estret Montpensier. Medalennoù n'ouzon ket stumm Napoleon n'ouzon ket peseurt eo met farsus eo. Ya, tro cheur a zo ivez, ya, tro ya. Ya, kentoc'h tro Ba ya, un ur cheur. Ya, setu, a straed Rivoli a zo tost kichen hag ar cheur, ya. Ur seurt alez dre ar savadurioù evit mont eus eus un eil straed d'egile. Ha gwelout a rit meur, gwelout a raimp meur a hini e-giz-se. Ya, setu. Ha displeget vo un tamm istor ar pasaj un tammig pelloc'h. Setu ur seurt straed bihan gant pavez dindan ar savadurioù hag ur straed prevez. Ne oa ket ur straed da vat, oa ket. Savet int bet e triwec'hvet kantved. Meur a hini a zo er straed-mañ. Bez' e oa reoù all ivez un tammig pelloc'h, brasoc'h. Hag savet int bet e triwec'hvet kantved. Ar berzh o doa graet Blam gwelout a rit en diavez eus ar straedoù neuze ne oa na fank, na kirri, na kezeg. Ret eo gouzout d'ar c'houlz-se ar straedoù penaos ar straedoù a oa a oa bern traoù e-barzh, bez' e oa monedone spontus ha bez' e oa fank a bep seurt. Hag amañ e oa kalz plijusoc'h. Amañ e oa plijusoc'h pourmen eno. Ha neuze, deuet eo da vezañ lec'hioù diouzh ar c'hiz evit mont da bourmen, evit prenañ traoù. Hag eno e oa penaos lâret 'vo e galleg des cercles littéraires, des clubs politiques. Tavarnioù ivez a oa ivez, bon. Tavarnioù, tripo, bon gisti ivez, met bon, a bep seurt traoù hag penaos 'ta, ur bern stalioù. Neuze bez' e oa traoù diouzh ar riz, traoù plijus, hag e oa en triwec'hvet kantved. Ar mare, ar mare hon eus gwelet ma oa a-bouez ar mennozhioù nevez evit lakaat penaos 'ta ur renkad politikel nevez da vont da vont war wel. Ha neuze e oa traoù diouzh ar riz. Hag e 1600, da ur c'hantved da c'houde, e naontekvet kantved, e 1860 ne oan ket ken diouzh ar riz. Blam pezh oa diouzh ar riz d'ar c'houlz-se e oa les grands magasins. Gouzout a rit penaos la Samaritaine, le Bon Marché, evit prenañ kalz, ober kalz, kalz muioc'h penaos ar stalioù oa kalz brasoc'h ha neuze bez' e oa kalz muioc'h a draoù da penaos da brenañ. Hag amañ ar stalioù oa bihan ha kevezerezh hag ar c'hevezerezh kevezerezh concurrence a oa etre penaos ar stalioù bras hag ar stalioù bihan amañ er passage a oa a-enep ar stalioù bihan. Neuze e oa aet war an diskar a-benn ar fin. Met chomet ar passage hag chomet koantik ya, setu. Setu un dra disheñvel, ar Comédie Française. Bet eur bet dija o sellout ouzh ar pezh-c'hoari er Comédie Française An eur ket bet Ya, bet eur bet dija Peseurt peseurt pezh-c'hoari Pell zo, pell zo, ya, pell zo. Sal c'hoariva ar strollad brudetañ e, enfin, ar strollad kosañ e, e, e Bro-C'hall. Ha setu ar strollad a Comédie Française. Ha pegoulz eo bet krouet ar strollad-mañ gant Loeiz Pevarzek e 1880 evit bodañ daou strollad koshoc'h, hini Molière hag unan all. Met ar strollad a zo bet krouet e fin ar seitekvet kantved, met ar savadur zo bet savet e fin ar triwec'hvet, da lâret eo etre 1786 ha 1790. Da lâret eo just a-raok an Dispac'h Bras e El Louvre. Setu petra vo gwelet. Gwelet vo istor e savadur, pegoulz a eme savet pep, pep lodenn, petra zo c'hoarvezet eno dre vras. Gwelet vo istor ar Porcarrez, la, la Cour Carrée hag a zo a-dreñv ar pavillon Sully, ar Grande Galerie hag a zo amañ, enfin a-dreñv, a-dreñv, hag amañ ar Cour Napoléon. E oa bet savet al Louvre penaos kalzenn a-raok hag e oa bet savet gant Philippe Auguste en daouzekvet kantved hag ur rastell-kreñv e oa. Renevezet gant Charlez Pemp penaos eo bet stummet tamm-ha-tamm al Louvre ha dav dezhe vo gwelet istor pep lodenn. Da lâret eo istor ar porzh-Karaez, ni 'z aio er porzh-Karaez, istor ar Grande Galerie a-dreñv. Hag istor ar Cour Napoleon. Perak e oa bet savet ar biramidenn eh ben, e oa bet savet evit lidañ daou c'hantved dek vloaz an Dispac'h Bras. Ar biramidenn a zo disheñvel-krenn e stumm deus ar palez, met mont a ra brav asambles. N'ouzon ket petra a soñjit. Savet gant Frañsez kentañ, François Ier, ha d'ar c'houlz-se, gwelet ho peus dija tout ar rastilli a zo e Trañon al Liger, dans les châteaux de la Loire. Ne oa ket ken kastilli kreñv giz er Grennamzer, met bez' e oa kastilli evit bevañ, bevañ brav, ober gouelioù brav. Ha neuze bez' e oa bet savet ur palez stumm an Azginivelezh gant Frañsez kentañ. Hag ar stumm, stumm an Azginivelezh a zo amañ. Setu ul lodenn, lodenn kosañ ar porzh-karrez, palez al Louvre a zo amañ. Ul lodenn da lâret eo savet er c'hwec'hvet kantved. Ha savet eo bet gant Pierre Lescot, hag a oa tisabour Frañsez kentañ. Stummet eo bet ya, gant Herri Dao ha daou Herri Pevar. Hag an eil lodenn a zo bet savet gant Louis Trizek, da lâret eo al lodenn a zo amañ. An hanter diwezhañ, hanter brasañ, hag a zo dirazomp, a zo bet savet gant Loeiz Pevarzek. Da lâret eo e oa bet klok penn-da-benn ar porzh-karrez, da lâret eo penn-kentañ palez al Louvre nevez, e da vare Loeiz Pevarzek. Emaomp er porzh-karrez. Al lodenn-se amañ a zo bet savet gant Frañsez kentañ, al lodenn-se gant Loeiz Trizek hag al lodenn-mañ gant Loeiz Pevarzek. Setu klok. Ha ni zo vont kae al Louvre amañ e oa palez an Tuileries. Ha liammet e veze palez al Louvre gant palez an Tuileries, savet gant Catherine de Médicis, gant ar Grande Galerie just a-walc'h. Met tout an dra-se a zo bet savet diwezhatoc'h da vare Napoleon. Ha ni zo vont Ar amañ. fin a zo Ya. bet graet savet Ya. e Ya. pad Napoleon III zo an trede Ya, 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 Ah, ya, ya, da vala, Ar da- mare ya, neve, ya, ya, nevez, setu, ya. nevesañ. Ya, ya, nevesañ, nevesañ. Ya, ya, setu. Ya, ya. Bon, ni zo vont un, va, d'ober un droiad war ribl ar Seine. Ya, hennezh un ar geodad, l'île de la Cité. Ya, setu. Hag ar pont nevez, le pont neuf, savet gant Herri Pevar. Dans la Mourouzienne et puis kalz e vezel. Ya. Ah bah ya, ya, setu. Setu perak int bet lakaet bet lakaet an dra-se. ya, Mirout ya. ouzh an armouzouri. Ya, cheñch an zo. Lakaat Ya, ya. donc evel Ya, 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 ya. Oralioù. Ya. Oralioù. Ah non, leus met tra. Ya. Tennet int bet kuit. Ya, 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 ya. Ya, Ya, ya. Re, re bonheur e oant deut da vezañ, dañjerus e oa evit, evit ar pont. ya. Bon. Ya, n'eo ket ken dañjerus war an tu. Ya, ya, zo Ya, da, n'eo ket, ya. ya, n'eo ket ken padus. Ya, pegen brao. Gellout a rafemp chom pad ur vezhioù amañ. L'arc de, l'arc du carrousel. Setu l'arc de triomphe du carrousel. Ya, setu. Ha ni zo vont hag liorzh ar carouz, ar carousel, ar carousel, ya, setu. Blam, blam ez eus ar carousel a zo penaos 'ta an den gant gant ur c'harr sachet gant kalz kezeg. Ya, setu gellout a rit war war a-us. Bon. Ar palez en Tuileries amañ. Hag e plas liorzh ar carousel. Ar baliz bale ar jeneral Lemonnier eo. Ya. Hag al liorzh, al liorzh ar c'hastell a oa bet savet gant Catherine de Médicis, gwreg da Herri Daou. Hag setu pezh 'm eus lâret deoc'h tuchantik. Bon, ar c'hastell a oa amañ, ha liammet e oa gant ar galerie bras d'al Louvre, evit mont gellout mont eus ar Palais des Tuileries betek al Louvre hep bezañ tapet gant ar glav. Ya. Ha diskaret eo bet, diskaret eo bet ar palez e naontekvet kantved. Ya. Distrujet eo bet gant ur gwalltan da vare ar gumun, la commune, e 1871. Ha neuze, bon, met a-benn ar fin, ur seurt chañs eo 'blam eo bremañ ez eus ur gwelout a rit un tammig pelloc'h, ur gweledva brav a zo ha brudet-tre. Gwelout a reomp an Arc de Triomphe a zo e foñs, ya, setu. Ha ya, hag ar merc'hed yaouank-mañ zo bet kizellet e penn-kentañ an ugentvet kantved, tre da 1910. Ya, setu. An delwennoù? Ya, an telwennoù. Met lakaet int bet e plas amañ gant Malraux, da lâret eo e bloavezhioù 60. Ya, setu.